Saint-Jean gâteau. Voilà, on a un gâteau manioc, on a un petit rougay la viann. Oui, Toto va faire, Toto, Toto. Hein ? Et puis, Papi Toto. Papi Toto, oui. Et après, on a aussi des crevettes. Et puis après, on a un boucané au, je sais plus, hein ? Ah oui, je sais plus, je vais dire tout à l'heure. C'est écrit crevettes comme ça ? Oui. Eh ben, dis donc. Bon, allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Bin, Krishna, lémisyon la pankor komansé, ou la fine komans prépar zépis é tout. Bonsoir Jean-Claude. Ou lé bien ? Bin, prépar zépis, bin. Bin, zordi ou lé bonèr, ou lé tousèl ? Bin, tousèl, bin, mèm pa Rémas tousèl mèm. Pa Rémas tousèl osi. La semèn proshèn, lé la, na mardi. Ah, bin, lé bon. Mardi sera la Joël Lamonge, hein, avèk son nouvo klip, li vien de sortir osi. Lé vré ? Oui, oui, oui. Mé li marsh pi tousèl. Hein, son nouvo klip, li di konmsa, ah, je sais pas, bèz mon larzan, in afèr konmsa. Pran mon larzan. Ah, an se moman, néna plin, sa, hein ? Plin, plin, sa, plin, plin, plin. Ah, mé mi sit pa pou la fèr, hein, mi parl o kotidien. Voilà, o kotidien. Bin, kotidien, bin. Voilà, voilà, voilà. Apré, hein ? Lé zan va jijé, hein. Bin oui, é ou la ariv in pé bonèr, la, ou la fine fé in ti pé zépis, hein, zoignon, lay, anfin, konm dabitid. É la, mi oi ou la amenn in ti pé de baskat, sa, sé koi sa ? Non, poitrine. Poitrine. Poitrine, bin. Dé poitrine. É la, mintnan, ou fine prépar tout, ou atann Toto arivé, parske Toto, li sa fé in ti kari la viann. Ti kari la viann, hein. Ouais. Mé sa, sé in ti kari a koté. Bin, apré, li sa fé osi in gato maniok. Spésial gato maniok. Ouais. Toto, fason Toto. Voilà, la anvoy amoin ashté la krèm, anvoy amoin ashté bèr dou pou li, anvoy amoin ashté de sik, anvoy amoin ashté mèm in moul pou li. Gran matin, la. Mé li lé gaté. Ah, bin, ou voi sa, hein. Mé alor ke sé pa sa ki port la pièss, sa, nou néna lékip zordi ki vien, hein. Bin, mi kroi i sort di koté de Saint-Joseph, néna 14 pèrsone. La, lé déza moin le kar. Ouais, é ma zot ariv bonèr, hein, zot lé in ti pé an rotar. Ah, in ti pé an rotar. Alor, bin, la, sa fé in boukané avèk kékshoz dedan, in afèr fini par manz tout. Mé sé pa in zariko, hein, sé in ot zafèr. Pomdetèr ou in sonz manz tout. In sonz manz tout. Voilà. Ah ouais, mé lé bien inové. Voilà, in boukané sonz manz tout. Apré, la di konmsa, in ti rougay krevèt, rougay kamaron a koté. In rougay bien soté. Voilà. Mé pa moin. In sos, alor, pétèt, non ? Eh, i ariv dan in instan, ah, bin, bon. De tout fason, nou la bien voir, nou la bien voir in instan. Bin, bon, koné anou koman i fé. Anou, i fé lintrodiksion avan. Avan. Fé pa apré, nou, hein. Mé si i fout dan le fon osi. Ah, si i fout dan le fon, i fout dan le fon. Sé sa, le sa, moin, i fout pa dan le fon. Sa, nou, lé shiok va manzé, hein. Ouais, sa, lé shiok. Le gato maniok osi, lé shiok va manzé, hein. Ouais, ouais. Parske avèk Toto, sa, sé nout ékip, sa, nout ékip, li plézant pa, nou, kan li fé, li fé. Li invant in afèr vit fé. Hein, li inproviz. Mi koné poukoi Toto lé an rotar, la. Parske, di amoin, li la parti rod poison pou la semèn proshèn, poison rouz. Ah oui, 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 yèr soir, apèl amoin, li la parti rod poison rouz, la, pou la semèn proshèn. Donk, di kou, la, sé pou sa li lé in ti pé an rotar, la. É pa grav. É poison, lé pèn, lé pa rouz é trapé spésialman, hein, fo pa kroir sa, hein, lézami, hein. Mé bon, alor, bon, nou atann lékip arivé, hein. Nou atann lékip arivé. Hein ? Ouais, bon ékip, sé in ékip de kuizinié, la, di amoin konmsa, na pa d'artis dedan, sé in ékip de kuizinié, hein. Lé zartis, sé nou mèm, é oui. É apré, sèt aprémidi, nou na pa mal d'artis, hein. Ah ouais, mé bon. Bon, alé, tout à l'heure. Alé, bin, à tout à l'heure. Alé. Alé. Bonjour, koman sa va ? Sa va, hein, ou la amenn tout zafèr alor ? Eh bin oui, i mank pa, nou, luil, lé zépis, le tin. Venez, venez, ékipé. Bin, ou la amenn in parasol ? Bin, in parapli. In parapli, ou kalkil dan lèr, sé si apré i tonm konmsa alor ? In ti pé, non ? Ah, dakor, mé sé koi se gran morso de boi la ? Sé in fèy sonz. Voilà. Eh bin, Krishna, ou oi sa, in parapli. An plis, ma vi lé zone é rouz. Ah, i mank lé blé. Bonjour. Bonjour, vous allez bien ? Bonjour. Bonjour, bienvenue. Bonjour. Bonjour, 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 bonjour. É sa, sé in palmis, sa. C'est un joli palmiste. Hein, ah, lé gro, lé kosto, li, hein. Ah oui. Bin, lé bon, alor, ok. Néna ankor dot moun i ariv laba, alor. Bonjour. Bonjour. Bienvenue. Merci pour l'invitation. Ah, bin, merci beaucoup. Ah, i paré ke sé ou le kuizinié ? Ah, moin kuizinié o Poin Sho. Ah, o Poin Sho, alor. Ah, bin, sé bien, alor. Le responsable du restaurant. Ah, ok, alor. Bin, lé bon, nou va oir talèr, alor. Lé bon. Bonjour. Bienvenue. Boukané fimé ? Sé boukané fimé, sa ? Sé sa. Ah, dakor, ou na rézon, hein, boukané fimé, hein. Fimé, bin. Ou na lèy, ouais. Hein ? Ou na lèy, ouais. Ou na lèy, pi sa bien manzé isi. Bin, la, dèk i ariv, i mèt tout de suite le fé desou, i fé bouyir ali tout de suite, bon, i pèrd pa le tan, hein. Mé bon, alé oir in ti kou banna, moin. Hein ? É la, tout an préparasion, a linstan, mi vien oir azot, hein. Alor, bonjour. Bonjour. Ou lé bien ? Trankil. Hein, aou sé ki ? Moin sé le prézidan de l'asosiasion Alon Mèt Ansanm 974. Alon Mèt Ansanm 974, hein ? Nouvèl asosiasion de Saint-Joseph, nou lé antrin de mèt sa sur pié. Ouais, ouais. É, bin, nou grandi ti a ti, ti a ti. Bien sûr, bien sûr. Hein, la, vo rol de koi, sèt asosiasion-la ? Bin, nou komans in ti pé, nou, sirtou dan limanitèr, la solidarité. Ouais, ouais. Nou vé komansé la-dsi. La, nou néna in ti asosiasion de dans. Nou néna in coach, nou néna kan mèm 60 dansèz ki lé méyèr jenn dan la. Ouais, ouais. É nou avans ti a ti, nou sa mèt dé projé sur pié. Voilà, dakor. É zordi, donk, zot la désidé de mont anou in in ti pé koman le sud, konm i di, le sud sovaz, le Gadianm, hein, avèk tout lékip isi, hein. Alor, le poin sho. Alor, ou sé koman ? Moin sé Payet Juscaël, oui, gérant du restaurant Point Chaud à Vincendeau. D'accord. É ben voilà, hein, on akonpagn Pascal, lé bon. É sirtou fé kékshoz zordi ke sé ma pasion, voilà, é j'aime ça. Ouais, ouais. É donk zordi, mi oi ou la amenn in gran fèy de boi la. Ou pran in ti kou pou moin la, le gran parasol la, la. Sa sé mon parasol, konm i di. Voilà, hein. Ma té kroi rienk dan le film Avatar, té oi zafèr konmsa, mé mèm isi osi, ouais, néna sa osi, hein. Voilà, sa. É ou manz le tron tout, ou di amoin, hein, parske ladan i manz tout, hein. Ah, sé le manz tout. Voilà, hein, mé vi ke ou la fine komans a préparé, ou fine alé ashali dopi yèr soir, 3 èr di matin, banna di amoin konmsa. Ah oui, di amoin sa, hein. 3 èr, 3 èr. 3 èr di matin, ouais. Alé, vien la, komans fé. Épi, kisa nou néna a koté ou ? Ah, ben, moin sé garson Pascal. Ah, ou kuizine in pé osi ? Pa tro. Pa tro ? Pa tro. Va arivé, va arivé, va arivé. Sa sé konm le vin, sa, pli li vièyi, pli li devien bien. Bon, hein, ben, la kuizine lé parèy. Plis ou pran de laz, plis ou èm sa. Hein, lé bon, sa, ouais, in ti kou banna, moin, alor. Hein, ankor dot boug. Ben, moin sé Philippe. Oui. Sé Philippe. É ben, mi fé parti osi de lasosiasion. Ou néna in spésialité, hein ? Spésialité ? Hein. Mi èm manzé. Ah, mé sé in spésialité, hein, voilà. É apré ? Moin sé Jérôme. Oui. Mi fé parti de la fami, la Pascal é konpagni, hein. Ouais, ouais. Lasosiasion, li la di talèr, sé sa, la Manèv 74. Alon mèt ansanm 974, hein, moin sé le trézorié dan lasosiasion. D'accord. Épi, spésialité, moin, konm li, mi èm manzé, apré nou èm la mizik, nou sé in ta de kamarad. La mizik, é tout banna i doi fé aou konfians la, hein. Oui. Parske an tan ke trézorié, oblizé fé aou konfians, parske, ouais, in pé, tout sak i spas in pé a droit, a gosh zordi. Voilà, sé sa. Mé bon, banna la touzour insisté si moin kan mèm, hein. Ouais, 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 ouais. Mé bon, é apré, mésyé a linèt, hein. Ben, moin sé Niquez, mi fé parti osi de lasosiasion Alon mèt ansanm. Ouais, ouais. Hein. Donk moin, ma spésialité osi, konm i voi, moin in ti pé, voilà. Ouais. Mi èm bien manzé. Donk sa sé la gran spésialité, sa sé moin mèm sa. Ah bon, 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 dakor. É mi vien de Saint-Joseph osi. Lé bon, nou va voir sa talèr, hein, l'homme aux lunettes avec la barbe. Fabien, hein, la, ben, amoin, linèt la barb. Hein. Fabien, ben, kamarad, é voilà, kan i koné lanbians, ben, nou vien mèm. Ah bon ? Sa mèm, mèm. Lé bon, é apré ? Moin sé Damien. Damien ? Damien, ouais, ouais. Saint-Joseph mèm. Saint-Joseph mèm. Oui. Hein, hein. É sé dé zami, sé konm ma fami, an fèt. Ouais, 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 ouais. Tout le monde, sé ma fami. Hein. É Damien, di amoin, le moman ou la apèrsu ke ou lavé in barb, ou té pé mont demoun, té kèl périod sa ? Hein, na kèlk zané de sa, oubien i vien arivé sa ? Non, kan li vien ou ? Ma vi sé parèy, mé zamé, zamé. Sé a la mod dopi in bout tan sa, la barb, hein, mintnan, hein. Ouais, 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 hein. Mé si ou tir, sé in jenn marmay 18 an, hein. Ben ouais, mi voi, mi voi, ouais. An tou ka, mèrsi bien zot tout, hein. Épi apré, néna fine komansé tout de suit la, i pèrd pa le tan isi, hein. Ah, nou komans prépar zépis. Épi moin la vi ke ou la amenn in pé baba fig, mé mi koné pa ankor kosa sa fé avèk, hein. Pa ankor. Hein, koné pa ankor kosa sa fé avèk. Ou sa fé dé krevèt osi, dé kamaron. In soté de kamaron o palmis. Ma vi in gro palmis laba, hein. É i rès a dékoupé, a éfèyé le palmis, hein. Ben, nou va voir sa dan in ti instan, la. É in ti kari de sonj manz tout. Sa avèk boukané, hein ? Avèk le boukané. Dakor. Lé bon, alor. É dan le sonj manz tout, ou di amoin konmsa, i manz tout, i manz le tron tout, alor. Hein ? Ouais, ouais. Hein. Mé le tron la, lé pa in pé, i gingn pa bouton si la boush apré sa, non ? Non. Donk, kuiziné, i anlèv tout dési. Ah, i fo anlèv le ti, ouais, ouais. Tout sa dési. I fé. Ouais, ouais. Voilà. Hein, hein. Ou mèt a bouyir pandan bien 30 minit, 40 minit. Ouais, ouais. Ansuit, ou rousi konm in, anfin, in rougay boukané. Ouais, ouais. Épi ou mèt ali dedan, in ti pé konm ou fera avèk in baba fig, hein. Sé sa. Voilà. É sa, donk, i fo sa fé bouyir ali, sa, alor, hein ? Fé bien bouyir ali. Ben, lé bon, alor, hein. Mé profit, na in fé de boi laba, konmsa, i fo pa gaspiy de boi, parske na in fé de boi, lé la, si ou vé mèt dési tout de suit, hein, ou pé mèt ali dési tout de suit, hein. Hein, mèt in pé dolo dedan, lé bon, hein. Hein ? Agèt, mé sa in kuizinié, sa. Hein ? Sé in kuizinié kan i mani kouto konmsa, la, non ? Ah ouais, i koup lé doi apré. Gard pa moin, alor. La, ou mèt dolo dedan, fé bouyi le sonj, hein. Eh, le sonj, la, non, non, li ? I apèl sa sonj noir. Sonj noir ? Ah, le noir. Le noir ? Ouais. Sonj noir. Parèy konm de shou. Ah ouais, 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 ouais. É la, ou mèt tout le ti gongon dedan, anfin, le ti pédonkil. Sé pou sa, konm i di, non, la été anlevé, le, oblizé d'anlevé. Ouais, ouais, mé i pran le tan pou fé sa, alor, hein ? Ah oui. Ah ouais, ouais. Pou ashé konmsa, oui. Pou ashé konmsa, ouais. Pou ashé fin osi. Sé fin, ouais. Hein ? Ouais. La, sa rajout bonpé dolo, sa kouv ali ziska la bor, la. Kouv dolo. É ou lès kui. Lash in pé de sèl dedan. Ouais. É voilà. É bon. Lès ali kui. Ok. Donk, koman sa sa va ? Lé bien ? Na bonpé d'moun zordi. Ah oui. Hein ? Mé mèm si na bonpé d'moun, ah, donk fé donn bien paké sa. Ah. Si na bonpé d'moun, nou fé in ti zafèr a koté. Oui. Hein, in ti rougay salé, hein ? Non, rougay la viann. Ouais. Alé, bon. Apré, lo gato maniok osi lé bon, la. Sa fé, moin, la. Sa fé in instan, gato maniok, alor. Sa préparé. Ma fine amenn tout zafèr, mi prépar tout, hein. Lé bon. Mé bon, sé, hein. I fo konbien, omoin 30 minit de kuison ? 30 minit. Ouais, ouais. Moin, i anlèv in pé la kol, ouais, a l'intérieur. Ah, i anlèv son kol a l'intérieur. Nou rins ali. Ouais, ouais. É bin voilà, hein. Ouais, mé i paré ke son i gingn la gratèl, lé pa vré sa, non ? Hein ? Sé dépan ki kuizinié. Ouais. Mé la, kan ou anlèv tout son, la, sé la rosèt mon papa. Hein, la, kan ou anlèv tout son amèrtim, kan ou fé bouyir ali konmsa dedan, la pi d'amèrtim, la, hein ? Non. Ouais. Ouais, talèr, an fèt, sé... Mé néna ankor lo gou di sonz apré dedan ? Non, ou pèrd lo gou de sonz. Ouais. É apré, li lé kasé, sirtou la po, anlèv osi, sé de lay. Ouais, ouais. É zinzanm, ah ouais, lay, zinzanm. Oui. É konmsa, i pé fé in ti frikasé osi, konmsa. Ah oui, asé, avèk sardine. Ah ouais, avèk sardine osi. Sardine, tout lé, mèm kamaron, tout. Ouais, ouais. Néna in kou, domoun sa kozé, néna in kou, kosa ma fé, ou, hein, ma la fé in ti kari bishik avèk brèd sonz dedan. Ok. Ah, ok, bon, hein. Shanj in pé. Sé la shanj, nou dékouv lo métié. Non, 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 sé pa kalaboukata, voilà, la, sé kalaboukata. Moin, sé kan ma la fé, ma mèt koton mili dan bishik sur Antenne Réunion, hein. Oui, oui, oui. Bin, sa, la, sa va kozé, hein, mé ma touzour mèt koton mili dan mon kari poison, hein. Hein, é la, na dé krevèt. É la, ou antrinn dékortiké, hein, hein. Dékortiké, nétoiyé, hein. Mé ou dékortik parske sa lé soté. Voilà, mi fé an soté sa. Ouais, ouais, an soté. Avan, talèr, ouais, soté avèk du palmis fré, hein. Sé sa. Ah, sé palmis ki vien de Saint-Philippe, mèm sa ? Lot koté, Saint-Philippe. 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 Hein. É bon, é kisa sa plish la, ou mèm ? Moin mèm. Ah bon, dakor, alor, parske sa, fé atansion la. Sé sa. Bin, parske sa, in instan, koup out min. Fo konèt. Fo konèt, fo konèt. Sa lé konm lo vakwa sa, lo vakwa ou ariv, ou koup ali, ou lès ali antié, ou koup ali. Ouais. Sa pa bezoin dékokiyé in fèy pou in fèy pou lo shou vakwa. Ouais. Anfin, kan ou ariv, ou détay ali ti a ti, é sé la ke... Zot, di koté de Saint-Joseph oubien Saint-Joseph. Saint-Joseph. Vincendos, exactement. Vincendos. Ouais. Hein, laba, i manz bonpé poison rouz laba, non ? Poison rouz, in pé de tout, hein. Bèrnik osi ? In ti pé kokiyaz de mèr osi ? Apré, néna osi lo kong. Ah. Lo kari zangi. Kari zangi. Ah, i manz bien, ouais. Voilà, i manz bien. Milien i koné koman i manz shé moin. Milien i koné koman i manz shé moin. Mé moin, Milien i manz pa bonpé. I manz pa bonpé. I manz pa bonpé. Ouais. Pi li lé vézétarien. Hein ? Ouais. Bon, bin, mi lès azot préparé. É la, ou antrinn éfèyé lé zoignon, la, hein ? Zoignon pou lo soté. Ouais, ouais, ouais. Ou oi, kan ou fèy lé zoignon la, ou gard madam dan lé zié konmsa. La, gard ali, gard ali, hein. Ouais, mé sé apré, bin, la fé, gard ali dan lé zié. Mé si èl lé pa la, èl i égzis pa. Bon, ouais, Rodin, apré, ou di konmsa, je t'aime un petit peu, beaucoup, parske, voilà, apré, mi pé rogard aèl, é mi di aèl, ba, mi èm plis zoignon kan mi rogard aèl. Kan lé an vré, plis. Ah ouais, hein ? Moin, koman lé an vré, koman lé ma madam, sé la lamour ankor pli for. Ah, bin, bien sir, bien sir, bien sir, bien sir. Bin, lé bon, ma lès aou gout zoignon plèr in ti pé. Ah non, gingn pa pléré, ou. Parske i paré lé zom a linèt i plèr zamé kan i plish zoignon. Ah bon ? Bin oui, parske, bin, l'émanation ki sort de l'oignon, la, i ariv pa ziska o zié, parske néna in barièr. Ah oui, non, i ariv, i ariv, i san, i san, i pas desou. Ah, osi, hein. Mi plish pa zoignon, mé moin, mi san sa, li tonm su a koté. Ah. Bon, bon, mé la, sa va kout bann krevèt, alor, hein, bann kamaron. Mé bon. Komans lo palmis. Ou komans lo palmis ? Voilà. Ouais. Ou fé ali a la min osi, voilà. A la min. Ah ouais. Toujours. Ouais. Hein, bann, ou koné ke Coluche lavé di konmsa ke lartisho, sété lo légim, lo frui ke, kan la fine manzé, ou na plis ke kan, avan de manzé. É bin, ali osi, hein, sa lé parèy. Avan de manzé, la, hein, li na plis ke apré, hein. Parske kan ou fine anlèv tout sa, i rès pi gran shoz, hein. Voilà, voilà. La, ou anlèv tout, épi lo devan, li lé pa tro bon, i fo anlèv. Non, la, épi, par kont, tout la parti la lé bon, hein. La, mi anlèv in parti la. Ouais. Sèt parti, mi anlèv, mi sa rashèt. Ouais, ouais. Épi, konm sa fé dan la viann, donk li va kui. Hein, lé pa konm in salad. Hein ? Sa sra pa kui, sé li ankor lo kroustiyan. Ah, donk, konm sé in soté. Sétadir, ou mèt dedan dan lo fé pou lès in ti instan. Voilà, sé in karay, lo fé, t'as le feu, t'es tch, du coup, é lé fé. Mé bon, alor. Voilà. Ok, alor. Donk, pou pèrmèt aou de mèt in ti pé lo shou dedan. Hein, lo shou. La, nou sa trap la parti dir. La parti dir. Ouais. Ouais, hein. Apré, lot parti, ou pé itilizé pou fé in ti ponsh ou in ti rom palmis avèk. Ah bon, i fé sa ? Bah, ah bon ? Lé bienvenu shé moin, sa, hein. Ah ben, voilà, avec modération, bien sûr. Voilà, modération toujours. Mé bon, ok, alor. Super. Mé bon, mé in kok la, la, ki ariv, li, dopi talèr, li shant mèm, li, la. Hein ? Poukosa, ou lé fine arivé ou koi, ou la ? Nou la désidé zordi de fèr anou out gato maniok. Hein ? Hein ? La, nou na maniok. Hein ? Maniok de Monsieur Fontaine, hein ? Alor, mèrsi Monsieur Fontaine. Hein ? Ah, Dominique Fontaine. Hein ? Alé, donn sa. Bin, é ou ésplik anou talèr koman i fé gato maniok, alor. Hein ? Sé bon ? Ou ma fine pran du bèr dou pou ou, de la krèm osi, pou mèt dedan. Hein, du suk, de lanizèt osi, ma fine pran pou ou. Ou na tout, ou la ? Bin, moin, ouais, ou la pa ashté amoin in machin se matin, hein ? In truk i mèt dan le four, la. In plato i mèt dan le four, la. In moul. In moul, voilà. Hein ? Bon, mi koné pa si lé bon. Ma fine réshof le, non, pa lé moul, sa va dan la mèr, la. Non. Ma fine réshof le four, thermostat 8, dopi se matin. Donk le four i doi èt sho, hein ? Sé bon. Palmis. Ou fé le palmis. Ouais. Ou mèt in pé de sèl dan, de sèl dan la marmit avèk de lo. Ouais. É voilà. É pi ou koup la dedan. Voilà, sé sa. É i oksid pa apré. I oksid pa. Ah, dakor. I rès blan. Apré, mèm, sa sé pou sa. Ouais. Le baba de fig, moin, néna in téknik, moin, sé ma fason mi fé. Kan mi ash, par égzanp, le baba de fig, ouais, sé de lo. Ouais. La farine. De lo èk la farine ? Ouais. Ah ouais, é parske la kol. Ouais, la kol. Bon, moun i pé dir, oh, tonton va dir, oh, ouais, kan ou fé bouyi, kan ou rod marmit, néna touzour le rézidu de la kol ki mont, voilà. Ah, dakor. É voilà. Voilà. Ok. Alé, bin, mi lès aou alor. Pa de sousi. Hein ? Oui, mé mèm abitié, hein. Non, mé tu vois, hein ? Donk, sa, sa, labitid, sa. I komans to dan la kuizine. Alé, bon ? Bin, alé, bon. Alor, koman sa va ? É voilà, relèv, bonjour, hein ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Toto koup son min avèk le kouto. Ah, ou la pran la relèv. Bin, mi konpran pa. Ouais. An fèt, li tien le kouto min droit, li koup son doi droit. Sa, la point kouto la, sa la. Non, sé la point, sa. Ouais. Ouais. Épi sa, se kouto, li la ashté Madagascar dernièrman, kan nou té voyaz ansanm. Non, non, sa tèt lé ayèr. Ah, ouais, sa tèt lé ayèr. Voilà. É bon, alor, nou artrouv talèr, alor. Ok, ok. É bon, à tout à l'heure. Voilà koman ou koup le palmis é ou lash ali dedan konmsa, hein, dan lo d'sèl konmsa, hein, é li oksid pa ditou, hein, li rès blan konmsa, hein. Mèm kan ou fé in salad, sé parèy. Voilà. Voilà. La salad, apré, sé pli fin, hein. Pli fin, oui, oui, mé ou mèt touzour dan lo d'sèl, sé parèy. Sé sa. Hein ? Ouais. Dakor, ok. Mé akoz kouto la i mank amoin sa ? Kouto kasé. Eh, alo, son kouto la pi la mansh. Gard son kouto. Hein ? La mansh lé la, le kouto lé la. Té, banna ki nou fé mizèr isi, na pi mèm pi in kouto. Ah, koman ou koup ? Bon, nou va oir lot kouto in instan. Ah, mé ékout, la mèm ankor dé kouto pou li. Eh, ankor dé kouto pou li, malo, hein, parske, eh, fé ont anou la, té. Demoun sort Sin-Zozèf, i vien dan l'Est isi, à Saint-André, Sainte-Suzanne. Épi dèrièr in kouto la, pou la mansh, hein ? In moyon, i apèl sa. Eh, bon, ok. Ou la gingn in not la mansh kasé osi ? Non, non, omoin si la kasé, mi rod in not pou li. Non, sa va in ti pé pli solid. Toto, lé dan in bone pozision la. Ah, bah ouais. Hein. Eh bin, la, ou rap le maniok konmsa. Ouais. Hein ? Mé pou in solision in pé pli rapid, dan in mashine, mèt ali dedan, non ? Maniok, non. É la, ou sa rap tout maniok konmsa ? Bah. Eh bin. Fo soufèr pou èt bèl. Fo soufèr pou èt bèl. Ouais, ouais. Mé koman i di, in maniok, i di pa in maniok, hein ? Ah, mi koné pa. Donk, ali, sé bo, li, hein ? Ah, poukoi bann boug osi i soufèr bonpé, hein ? Ah. Bin oui, eh, bonpé boug i soufèr, hein ? Dan le silans. Ouais. Gard son pénitans, zordi. Li oi son pénitans. Eh, la, moin, konmsa, i fo soufèr pou èt bèl. Son mi di konmsa, le maniok la, hein, lé o maskilin é pa o féminin. Mé donk, la, bonpé boug osi i soufèr an silans. Ah, la, i soufèr, gard sa, gard sa. Hein ? Ah, papa, papa, rienk. Ou gard la kantité, i néna ankor pou fé. I ri pa, zordi, hein ? I ri pa, i ri pa. Bin. Ma relèv, i donn sa. Ouais, i fé in ti pé la relèv, in instan. Hein ? Malo i donn in ti kou d'min osi, laba, gard Malo laba, koman tann prépar, ouais, non, non, soufrans, zordi, sa va. Ouais, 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 ouais. Bezoin de si fé, lafèr lé konpliké. Enfin, lé pa konpliké, mé i pran in pé de tan. Hein, Dina ? Oui, ou la vi ali, non, soufrans, la. Oui. Bonjour, lé bien. Oui, sa va. Hein, ouais. I di amoin konmsa, i fo soufèr pou èt bèl. Ben oui. Ma di ali, mé maniok, lé o maskilin, sé talèr ke nou va donn le vèrdik, du kou. Ah, talèr. Non, mé la, li ri, regard, la, li ri. Koman li ri, la ? Ou oi ali, la ? Ah, sé moin ki fé rir ali. Bin. Bon, mé la, sa, ou soufrans, hein ? Ah, bin. Hein ? Koman i di sa ? Ou lès ali èk son malèr o sor. Ah. Bin, voilà. Hein ? Zamé mi té koné pa Toto té osi pasian ke sa. Ah si, néna bonpé de pasians. Ah, pasian, hein. É sirtou, tonton, koman i di, la pasians géri la gal. Ouais. Sirtou kan sé in trik pou kuiziné, tousa. Ouais, li èm sa, li. Oui. Ouais, li èm sa. Sé sa, li, ouais. La, lé bon, la fine bouyi, alor. Oui, lé fine bouyi. Ouais. La, ou anlèv, alor. Lo boukané, la fine bouyi. Fine bouyi, lo boukané ? Ah oui. Hein, la, sa dékoupé. Hein ? Ash gro. Way. Atansion doi, hein. Ah oui. Ma pi pansman, moin, la, hein. Toto la fine itiliz lo dernié, hein. La, ou atak out soté de krevèt, hein. Voilà, sé sa. Lot karay, ou mèt koi, sa ? Sa, sé koi, sa, ou mèt la ? Sa, sé poiv. In ti pé poiv. Ouais. De sèl osi, non ? De sèl apré, a la fin. A la fin ? Ouais. Donk, ke poiv pou linstan, hein. Voilà. Donk, sa fé revnir ali, la, alor. Ouais. Sé bon. Alé, pran in pé dolo, hein. Sé sa. Ouais. Sa avans, in bon ti pé boukané la, hein. Ah oui, la, sa va fé pété la. Sa va fé pété la, alor. Ah oui. É bon. Mèt ansanm. Mèt ansanm, hein. Ah oui. Alon mèt ansanm. Alor, asosiasion Alon mèt ansanm. Alon mèt ansanm, 974. Lé bon. Ah, nou fé pété lé zafèr. Lé bon. Lay, zinzanm, hein, tout de suite dedan, hein. Ah, nou lès mijoté a l'intérieur, konmsa. Ouais. On a le siav sur huit à l'intérieur. Ah ouais, à la chinoise, alors. À la chinoise, voilà. Chanj tablié. Création de personnalité. Ouais, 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 ouais. La, mèt in pé, in ti pé plis la barb a la plas. Malo, kosa i ariv ? Hein ? Toujour antrin nétoiyé. Non, non, non. Sé Miguel la ki fé. Zot la di, sé bon sa. Ouais, zot dan la poubèl. Daniel va fé le tri apré. Parske nou fé le tri isi, nou. Hein, nou tri, nou, isi apré. Avan de ranj dan lé vré poubèl, nou tri apré. Hein. Sé bon. Atann, pa fini. Hein. Ékout, ékout le son. Ékout sa, ékout sa, ékout sa, ékout sa. Ah, ékout la, la poigne, la. Ékout sa. Eh, non, mé, mé pa konm lé vot. Tout lo matin, la pa rien pou gagné ke sa. Atansion doi, hein. Non, inkièt pa pou mon doi. Ma di, ma pi pansman, moin, la, hein. Bien itiliz lo dernié ke Toto, hein. Inkièt pa pou mon doi. É bon. In ti pé siav. Voilà. É, Patrick, koman sa va ? Sa va, hein ? Sa va. La, i va ranplas, i fé soté, son soté. Ben. Parske, ah, ou fé soté isi, non ? Ouais. Ben, hein ? Voilà, in soté de krevèt o palmis, hein ? Palmis. Ou atak tout de suit le boukané, sèl, poiv. Voilà, sèl, poiv. Eh ben, ou la gouté si lété salé avan de rajout le sèl ? Oui. Hein ? Donk, lé salé, li, alor ? Normalman, non. Normalman, non. Hein ? É la, le sekré, sé bien fé revenir ali, hein ? Ouais. É bon. Le poulé de Toto, li, machin, li fé bouyi, li fé bouyi avèk in pé. Sa pa poulé, sa pork. Ah, sé pork, le pork, le pork, le pork, excusez-moi, hein. Koi, li fé bouyi in ti pé avèk sèl, poiv avan. Ouais. É apré, li sa fé son rougay apré, hein. Donk, rougay la viann. La viann, rougay la viann. Rougay la viann. Ah oui, sa sé Toto, sa sé sa. Hein ? Té, mi vé oir sa, bon. Moin la demandé si Toto oubien Krishna, parske dopi talèr sé Krishna i fé zépis, dopi talèr i fé tout. Eh, an plis, alé, alé, mi mèt dan mari. Kanal Austral, lé bien manké, sé marmit. Ah, mé sa, mé nou pa mèt piblisité, sa, kan mèm. Ah, bon, bon, hein. Ou va mèt in ti pé sos zuit dedan, tout de suit. Lé bon, ma la vi la. Hein ? É la, ou mélanz bien. É ou rajout lé zoignon osi, hein ? Ouais, zoignon. Hein ? An fèy, hein ? Alé. Voilà. Le fé lé bon, la, sé for pou ou ? Inpékab. Voilà. É la, i rès tout palmis, hein ? Le palmis. Sé pou lé palmis, hein ? Ah oui, sa sé le cuistot. Ah. Le cuistot à nous, ça. Ah ouais. In ti pé zinzanm dedan ? Ouais, normalman, a la fin. A la fin, mi rajout, hein. Ouais. La, o débi, lété mi isi, hein. Ouais, ouais. Sa i donn son ti gou final, sa, alor. Voilà. Li gout sa, kiltir krokan osi a la fin, hein. Ah, i fo li rès in pé krokan a la fin. Krokan a la fin. Sé bon, sé bon. Mèrsi, hein. Laba, la manz an salad. Oui, i pé, ben. Ou la vi, Toto lé toujour aféré, hein. Oui, ben. La pasians, sé zanti. Mèt sa di koko, di. Ti pé sos zuit a la fin. Voilà. Alé, bon, alor. Ouais, inpékab. Ah, sa dégusté talèr. É évantuèlman, nou va réshof in ti pé talèr, alor. Voilà, sé sa. Évantuèlman. Tout la, ou koup out morso la viann konmsa. La, li fonn konmsa. Hein, parske la bien fé bouyir, la, hein. Ouais. In ti rougay la viann. Lo boukané, li revien touzour isi. Voilà, la, sa va vnir. Ouais. Avèk sèl, gro sèl é poiv. Ouais. Konm lé bien désalé. Sé bien désalé, donk ou la gout avan, ou la vi ke i mank de sèl. Voilà. Donk la razout de sèl, hein. Voilà. É la, nou razout pi non pli. Razout pi la, hein. La, i razout pi. Ah ouais. Hein. É lot koté, avèk zoignon, kosa ou fé avèk ? La, sa rousi lé grin. Sa rousi lé grin ? Ouais, lanti. Lé lanti ? Ouais. Hein, dakor. Hein ? Zoignon, anfin, sa, tout lo moun i koné, hein ? Lé zoignon, safran, sèl. Ouais. É voilà, koi. Apré, mé in pé lo tin, in pé lay. Ah, ouais, du tin. Lay osi, i pé mèt in ti pé. Ouais. Fé ke lé dé, mi di, lo lay, zoignon. Zoignon, lay. Zoignon, lay. É lo tin, apré, lo tin. É lo tin. Dakor. Voilà. Mèt pa de poiv dan lo grin ou non ? Non. Non. Non, voilà. Sa dépan lo grin. Sa dépan. Avan mi fé in ti sitrouy masalé avèk poi. Ouais. La mi mèt in ti pé poi. Sa lanti, ou la fé bouyi tout avan ? Sa sé lanti, ouais. Ouais. Ou la mèt in ti pé safran dedan, hein ? La mi mèt in ti pé de safran dedan, de lay, é la sa lash in ti pé de tin dedan. Dakor. Mèt in ti pé dolo, moin moitié. Mèrsi, sé bon, atann, mèrsi bokou. Voilà. Lo sèl, nou doi éséyé an dernié. Lo sèl an dernié, la. Voilà. Sé bon. Bon, Toto, sa atak lé vot, la, hein ? Ah ben oui, voilà, tout i ariv, la. Hein ? La, ou pé revnir lo viann. La viann de por. La, nou komans lo kari apré. Ah, sa komans lo kari lot koté, laba. Atann, lé bon, mi vien osi, alor. Bon, Toto, lo tan ke lo por i... Ah, mé sa, sé pa grav, sa. Sa, sé pa grav, lé bon, la. Ok. Hein ? Voilà, nou fine fé kui ali. Lé zoignon. Erèzman, néna in bo tournèr la, hein ? Ah. Hein ? La, la kantine, li ? Ouais, la kantine. Alé, pa kou, alé, in ti pé. Hein ? Sé pa la kantine, sa. Ah, la kantine, alor ? Kantine, sa. Sa, sé in kuisto. Ah bon, sé pou sa i néna bonpé de min konmsa, alor, hein ? Ah oui, sé pou sa lé momon i manz bien sa, sé... Ah, ouais, exactement. Sé bon. La, i kouv in ti kou, zis pou ke li kui in ti pé. Lo kouvèrk lé pa tro, tro famé, li, mé lé pa grav, parske dési, i rant, li, bin. Hein. Voilà, lé bon. Voilà, kouvèrk isi, sé konm zoué a la lotri. Une foi sur deux. Une foi sur 10 000. Mé i gingn touzour. Ah bin oui, i gingn touzour, la, pi apré, la rant dési, li. La, mintnan, pou nétoiy la tab. Ah bon ? Ah bin, lé bien, alor. Ok. Bon, i avans lo ri ? Oui. Hein, lo ri i avans, alor. Bah oui, kari lé inportan, mé lo ri osi, bin, lo ri osi, sinon koman ou vé ? Bah oui. Hein ? Mintnan, la mèt la korvé de ri, alor. Bah. Hein. Pa tro difisil, mé bon. Ouais, ouais, ouais. La marmit lé dir, hein. É lo kuizèr, ouais. Voilà, lo kuizèr. Sé bon. Ok. La, lé zoignon lé prèsk kui. Ann talas. Lo lay, lo zinzanm. Lay, zinzanm. Voilà. La, tout. Sé tout. Lay, zinzanm. Hein ? Voilà. Voilà. É la, nou razout in ti pé de safran. In pé safran ? Ouais. Mé bon. Kurkuma, sé sa ke té sort mèm sa, non ? Saint-Joseph ? Saint-Jo. Saint-Jo, sa, hein ? Voilà. Hein, chemin du curcuma, là-haut, mi koné ali bien. Talèr, la, tout la krout koman. Ouais. Li va krouté konmsa. Avèk la tomat, li va mizoté a l'intérieur, nou va pouvoir rékipéré la, a l'intérieur de sèt krout la. Voilà. Sé la krout la méyèr. Banna di konmsa, ah, poukoi la mèt tout tablié zordi ? Bin, pou fé vésèl. Pou fé vésèl. Dopi talèr ou lé antrin mèm, ou ? Non, mé donn in koudmin. Voilà, ou lé bonèr, ou la vi, oui. Lé midi in kar, nou lé prèsk fini, hein. Prèsk fini, prèsk, prèsk, prèsk. Toto lé antrin fé son ti kari. La gèl i sort, hein. Ah, i fo pa rès a koté, hein. Fé gro plan, moin. Voilà. Le sekré, sé de bien fé revenir la viann, hein. Ou la vi, in bon sekré, in bon rougay konmsa. Bien fé revenir ali, pou la gout zépis dedan, pou lé parti, hein. Lé parti, ben. Ouais, ouais. Lanti, sa va, ya ? Sa sé lanti. La, nou lé antrin de gard pou la kantité de sèl. La kantité de sèl. Ouais, pou le gou. Ou pé razout désou, hein. Non, on va pas rajouter. Voilà. Voilà. In oséan de lanti. Soi di ou sa vèy kari, ah, le rougay la viann la, fo mi vèy ali, té. Ah, fo vèy ali ? Mé sa i fé sa, moin, té. Ah ouais. Té. Alé, alon, alon, alon. Li lé déza shodé. Li lé déza shodé, nou anlèv la kol, lamèrtim, la kol, é tout sa. Tout l'inpureté, lé inpureté, hein. Voilà. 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 Donk, i razout o fur é a mezir, alor. Bon, bon. Alé, la tout. Èl di konmsa, sa i konsèrv pa sa, hein. Donk la, i fo la tout dedan, la. A la fin, nou rogout kan mèm le sèl. Oui, parske le sèl ki va inspiré in ti pé, i lé aktièlman la, hein, avèk tout lé brèd la, hein. Nou la fé san piman. Nou pé pa mèt piman, la. Non. Apré, si kèlkin i vé piman, nou fé a koté. Bah, i fé a koté. A koté. É bon. É voilà. Nou va lès mijoté in pé, omoin 20 minit. 20 minit, la ? Ouais. Dakor. Bin, nou rovien talèr, alor. Pa de sousi. Toto di li lé malbar, li rès malbar, hein. Ah, mé donk, li mèt in ti pé, li mèt in ti pé dedan, hein. Hein ? Sa, mi koné pa. Li mèt in ti pé safran dedan. Bon, Toto, sé parske la, ou na demoun Sin-Zozèf avèk ou, sé pou sa ou mèt safran dedan, hein. Parske safran, sé, i sort laba, sa, dan la Plaine des Grecs, la Plaine des Grecs. Ah, Plaine des Grecs. Eh, le 11 novanm, la fèt safran, la, voilà. Sin-Zo. Hein, le 11 novanm, la fèt safran, hein. Bon, tomat tout suit dedan. Ou fine mèt lay, zoignon dedan ? Non. Mèt pa lay dedan. Non, ou mèt pa lay, non, la. Mèt ke tomat é zoignon. Ben. Ah, dakor. Rougay, sa, rougay. Eh, rougay, mèt ke tomat é zoignon, alor, hein. É piman, é piman, é piman. Na manzé koshon, la. Hein, piman, fine mèt ? Atann, na manzé koshon. Na manzé koshon, la ? Ouais, ouais. Ah bon, na manzé koshon. Sé bon, sa. Alor, kosa la mèt dedan, gato ? La crème fraîche. Hein ? La crème fraîche. Hein, nou va mèt la crème fraîche la, rogard la crème fraîche ke nou va mèt dedan la. Le beurre osi ? Non, pa ankor. Pa ankor. La, ke le beurre é, non, ke la crème fraîche é le manioc. É le manioc. Ouais. Bon, lé bon, le tout. Hein ? Le moul, sé la. Le moul lé laba dedan. Alé, boost in pé la min la, la, in pé lon la. Sa beurre in pé le fon de la moul. Le fond du moule. Pour la cuisson. Pour la cuisson. Ouais. É la, du beurre dedan. Apré, atann, sa i marsh pa dedan, sa, hein ? Non. Marsh pa dedan, sa. Alé, alé, sa va pa dedan. Sa va pa dedan. É la, ou rajout du sik dedan. É oui. Non, ankor vaniy isi ? La vaniy, non. Ouais. La vaniy ke nou la ramené de Madagascar dernièrman, la. Ouais. Ouais, lé la. La levure chimique. De la levure chimique, hein. Eh ben. In paké asé ? Oui. Normalman, oui. Non ? Ou di non, li. Li vé mèt dé. Dé ? Avèk son in min andikapé, lot min. Sé pou sa li di ou tourn alor. Ouais. Ah, dakor. É la, nou lé 20 minit apré. Voilà. 20 minit apré, li donn sa, hein. Ouais, sa i donn sa. Ou pé mèt safran dedan ? Safran, i mèt dedan. Ou va mèt in ti pé osi, hein. Anfin, lé té kuiziné konm in rougay sosis ou in rougay boukané. Ouais, ouais. É apré, la dernièr minit, bin, le brèd. Voilà. Mé voilà. Exactement. Le brèd, konm nou dizé, sété le brèd sonj noir, konm ou mont, hein. Ouais. É la, la tij lé toujour la. La tij sonj. Ah ouais. É la fèy, la fèy, ou la ramasé la fèy ? La ramasé la fèy. Ouais, ouais, atann, bin, ouais, trap la fèy. Ah bin voilà, la fèy de lot koté. Ba, mani, waouh, alor. Sa, sé la fèy. Voilà. Sa, sé la fèy. Hein ? Voilà. É tout i manz dedan. É la fèy la osi, ou anlèv le ti truc ? Tout sa, sa ou anlèv. Sa osi, ou anlèv, hein ? Ou anlèv tout lé ti filaman la. Ah bin oui, bin, sé bonpé de travay, alor, hein. Sé du travay. Ah ouais, ouais. Sé pou sa ke la été pré, la ma amenn in modèl, nou la fé. É sé du boulo, kan mèm, si vréman. Effectivement. É sa, i trouv bonpé sa, laba dan le sud, la, lé brèd konmsa, lé sonj konmsa. La, dan la kour, néna. Ah, mèm isi, shé moin, néna ? Mèm isi, néna, épi laba. Ah bon, ouais, ouais. I sanm lé parèy. Ouais, ouais, lé parèy. Sonj noir. Sé bon. Mé bin, la, nou va mèt le gato dedan talèr, pétèt. Oui. Hein, va itiliz ali pou, hein, i fo pa zèt ali, hein. Fo itiliz ali, hein. Bin voilà. Lé bon, hein. É kosa ou fé, ou la ? Moin, moin antrinn kraz piman. Ou fé in ti piman ? Fé le rougay. In ti rougay piman ? Ouais, ouais. Sé la pèrsone i fé le rougay, i manz pa de piman. Bah ouais. Sé konmsa, sa, sé toujour lé kordonié lé pli mal shosé, i paré, hein ? Sé vré, sa, hein ? Sa, sa, voilà, voilà. An tou ka, le papa fig, la, li la rès la, li, zordi. Hein ? Oui. Hein ? Voilà, nou la fé kékshoz la semèn proshèn avèk, alor. Hein, le baba fig. Hein ? Nou va rovnir. Va rovnir. Proshèn foi, nou va fé in pinpin. Ouais, ouais. In koi ? Le pinpin. In pinpin. Le pinpin. Voilà. An kari. Ah, sa i doi èt bon, sa, hein ? Koman lé bon ? Bon, sé bon. Le sèl, nou va rajouté. Bin la, le four lé beuré. É sa, sé lanizèt, ou mèt in pé lanizèt dedan. Fini alor ? Hein, fini alor ? Ma pa vu, ma pa si oua bann la lot koté laba. Ou la fé tro vit, ou la fé tro vit. Bin oui, mé fé sanblan la, fé sanblan, voilà. Hein, ouais, ouais, mintnan, nou nora bonpé lanizèt dedan, astèr. Oui, mé li lé parfimé. Ah, li lé parfimé. Parfimé in ti pé le ti gato. Voilà, voilà, hein. Ouais, ouais. É de tout fason, kan i kui ali la, lalkol, sa va alé. Oui, sa va alé. Épi, i rès ke la par dé zanj. Voilà. Ou koné la par dé zanj, toi ? Oui, parske moin, kan ou kuizine lalkol la, hein, é bin, na k'in ti pé i rès dedan. É bin, se ti pé la, la, ou di sa ke sé la par dé zanj. La par dé zanj. Voilà. Dakor. Voilà. Hein ? Donk, bann marmay i gingn manzé, parske i paré ke tout lé zanfan, sé dé zanj. Oui. Ah, dakor, ou la konpri, alor ? Oui. Ah, lé bon, alor. Dakor. Lé bon. Bon, lé bien malaksé, la. Sa mèt o four, ou sa mèt dan le moul, la, apré, hein ? Dan le moul, mi anlèv bien le bann ti morso. Lé ti grumo ? Oui, lé ti grumo. Ouais, ouais. Pou pa ke apré, i fé défo dan le gato. Voilà, ok. Ouais. Voilà. Hein ? An tamarin. Bientôt, nou nora dé tabouré an tamarin isi. Hein, tamarin déor. Ou fé travay in ti pé tout lé zartizan. Oui. Donk, moin la fé fé 15 tabouré pou ranplas lé tabouré ke nou néna sur lé, isi, la fine kasé in pé, voilà. Voilà. Hein. In ti artizan de la Rivière Saint-Louis. Dakor. Voilà. Hein. Alor, Toto, lé bon la, fini. Bon, désine pa in afèr dsi, Toto. Ouais. Na pa le... Voilà, Toto, nou lavé lèstré. I kas pa zèf, li. Non, sa i kas pa zèf. Ah, non, pa mèt zèf. Non, pa mèt zèf, parske i fo... Ou koné pa, la, non, pa... Atann, mi atann rod la vaniy, mi atann rod la vaniy, moin, la. Mi aros avoir ankor, hein. Ma pa trouvé. Ah, moin non pli. Té, mé Christelle, sa la mèt la vaniy, la, mèm de Madagascar, la. Allô, apèl. Christelle, ou la mi la vaniy ? Té, li kashèt la vaniy. Oui, li kashèt la vaniy. Eh bin, parèy koupré. Bon, Dina, ou la vu, out fiy la fine fé le gato, hein. I rès rienk pou mèt o four. Hein, Dina, sé koi sa ? Alors ça, c'est le petit signe de Octobre Rose. C'est pour montrer notre soutien pour lutter contre le cancer du sein. Ah, dakor, alor, ok, ok. É sé pou sa ke pandan tout le moi d'oktob, Kanal Austral lavé le ti signe osi akolé o logo. Voilà, c'est ça. An soutien. Voilà. Ok, dakor. É la, sa rod, mi sa rod la vaniy. La vaniy. 180. La, hein. Sa pran bien sa. 140, 160, 180, la, voilà, an dsou, an dsou, an dsou, voilà. Le bouton lé bon, Patrick ? Ah. Ouais. Bon, Patrick, aou son zié, hein ? La, ou dékrout ali in pé. Dékrout ali. Ouais. In déglasaz, ouais. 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 Omoin, li ratrap tout son sik, le fon. Voilà, sé sa. Ouais. Voilà. Christelle, koman sa va ? Sa va bien ? Oui. Hein, ou la kashèt la vaniy ? La vaniy de Madagascar, la. Mé Toto i koné osi, li. Bin, moin, dan le rodié dopi talèr, mi trouv pa. Isi, i kashèt tro, ou voi, konmsa. Tèlman i kashèt, tèlman i kashèt, apré, i trouv pi, hein. Mé bon, ok. Voilà, pou moin, sé bon. Ok, alor. Ou réshof tout, in instan, in instan, in instan, lé pa présé. Ouais, nou va kouvèr. Kouvèr ali, bin. C'est un galet, il a été peint. Il a été peint ? Par les jeunes, par les élèves du lycée Sainte-Anne. Ah, d'accord, alors. Hein, à l'occasion de Octobre Rose. Voilà, en octobre. sèt bann-la. Hein ? Warrior. Warrior, ouais. Bon, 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 dakor. Bon, la. Mé ou koné koté la koup kouran, koté kouran i sort ? Hein ? Lo kouran i sort la ? La, sé tout. Sa ma ralimé. Anba, anba. Alor, Toto, lé bon ? Koné pou in vandredi, pa mové. Eh, pou in vandredi, lé bon. Ouais. Ou néna bon zasièt, la ? Ben oui, hein. Ouais. Madio, mi èm manzé. Domann dan lo sid, li èm manzé. Sa va alor, lé bon ? Ben, sé gouté pou osi bon. Mé zot la fé normal ke lé bon, non ? Ben oui. Ouais. Mé bon, apré, pétèt i mank in ti bout sèl, ke pa sa, sé shakinn la, i pèrsoi sa. Ah, mé i paré k'ou lé in bon kuizinié, la. Ben, nou va éséyé de fèr an sort ke, ben, lo diné i pas bien dan lo kor. Lé bon. Ok, alor. Lé bon. Zordi, pa tro fin, ouais. Pa tro fin, ah, pa tro fin zordi, hein. Pa tro fin, hein. Moun Sin-Zozèf, pa tro fin, sa va èt sa. Hein, i fo fé in gro plan, alor. Ah, fé in gro, pa bezoin fé in gro plan. Lo plan lé déza gro otomatikman, li. On va pas mettre un cuillère en plus parce que la pluie tombe. Ouais, in kuiyèr an plis, ah, si navé solèy, hein. Si navé solèy, mé in kuiyèr an plis. Ah non, mé té mèt son rienn dan la, dirèk, hein. Ah bon ? Ah, té mèt son rienn dan la ? Ah, in kuizinié konm li, ay, ay, ay. Si lasièt té pli gran, moin noré pri in pli gran zasièt. An tou ka, bann marmay lékol laba i doi èt kontan, hein. Ah, bah oui. Hein, ou kuizinié dan lékol ou a la kantine ? Bah, a la kantine laba mèm, sa, ouais. Ah bon ? Bon, i paré pa pansé ou. Sé li patron. Alor, voilà, lo kuizinié ou patron. Ouais. Bon, an tou ka, mèrsi bien, hein. Mèrsi bien d'èt venu. Ben, mèrsi a ou déza d'avoir vni anou, hein, super. Ok, ben, nou artrouv in proshèn foi. I paré ke mintnan, zot i koné lo shomin é tou, donk zot i pé vnir kan zot i vé. Ah, nou revien toultan, bien sir. Ah, vien, vien, vien. Fé in ti kou d'fil avan, sé tou. Eh, mèrsi, hein, Judy Kael. Ah, Judy Kael, zordi la donn paké, hein. É nou lé la pou lo Téléthon, nou lé la vréman pou lo... Ouais, ouais, ouais. Super. In group kamarad. Ouais. Mé vréman, mèrsi de tout. Une association qui appelle Alon mèt ansanm lo 7-4. Lé bon, ok. É nou sa fé sa bientôt, é mèrsi a ou d'invit anou. Lé bon. Super. Mèrsi. Allez, à bientôt. Allez. La, néna in moman de gloir, la. Exactement. Le moment de gloire, amour, gloire et beauté, n'est-ce pas ? Ouais, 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 hein, kan lémision lé fini, la, in moman de gloir, hein. Eh, ma di aou, shakinn na sé priorité, défoi, tanzantan. Ma priorité, bien sûr, mes amis, c'est vous. Comme vous l'avez compris. Ma priorité, c'est vous, bien entendu, mais des fois, dans la vie, nous avons aussi d'autres priorités. Donc, je suis là, bien entendu. Ouais, i fodra rakont amoin in pé bann priorité, la, hein. Ben, je te raconterai plus tard, hors caméra. Bon, dakor. Alor, mintnan, kosa sa fé la ? Alors maintenant, nous allons découvrir le gâteau de patates, n'est-ce pas ? Non, non, mé ki la fé gato ? Ou koné kisa la fé gato ? Alors, mi koné ke lavé beaucoup d'hommes du Sud aujourd'hui qui étaient avec nous. Ah non, mé na pa fé gato, zot. Et mais je suppose que c'est Toto qui a fait le gâteau. Tu as vu comment je devine ça très bien ? Et en plus, il rap sa avec amour, tout ça. Ouais, ouais, ou koné pa konm lété asiz pou rap sa. Mèm Blaise, ah, Blaise, li la koup ali tout. Moin té oblizé fé pansman tout. Hein, la, moin pa ti fé pansman, hein. Ou fé pansman, ou ? Bah oui. Bah oui. C'est bien ça. Bah, allez, alors. Eh, c'est où la fé le gâteau ? Oui, c'est moi. Voilà, c'est toi qui as fait le gâteau. Oui. Alors, montre-nous le gâteau, alors. Waouh. Joli, joli, hein ? Il est très beau, le gâteau. Ah. Enfin, il est doré en tout cas, et on va goûter pour voir, bien sûr, si c'est bon. Mais si c'est Toto l'a fait, normalement, il devrait être bon, hein. Il doit être bon. Voilà. Allez, bon, Gina, c'est vous qui sa testé, hein, avec un couteau, hein, on pique dedans. Là, et normalement, si lé bon, i doi pa avoir de mièt. Donc là, on a encore un petit peu. Un petit peu, on va laisser. Voilà. Parce qu'un peu de mièt, donc, il veut dire, il faut laisser encore 5-10 minutes. Ouais. Ah ouais. 5-10 minutes. On va laisser 5-10 minutes de cuisson. D'accord. Et puis voilà. Ouais. Et vous l'avez vu, Julie dit, on va laisser 5-10 minutes, comme si il a fait le gâteau, là. On va laisser 5-10 minutes plus tard, mais bien sûr, mais pas comme ça, c'est comme si c'est moi la cuisson. Mais assister à la cuisson, ce n'est pas rien, tout à fait. Ah, d'accord, lé bon. Bon, ben, ok, alors, tout à l'heure, alors, pour déguster. C'est ça. Lé bon, allez. Akoz ou néna shapo zordi, ou ? Parce que mi èm bien avoir mon chapeau. I fé in stil, ou trouv pa ? I fé fré. Voilà, i fé fré, hein, i shof la tèt. Lé bon. Néna pèn mal de tèt, amoin mi shof la tèt pou zot. Lé bon. Mal de tèt la pasé. Non, pa ankor. Mon Doliprane la fé éfé. Non, pa ankor. Mé dan in sans, sa fé éfé. Ouais, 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 ouais. Alors, lé bon, le gâteau, là ? Yes, gâteau patate façon Toto. Oui. Donc, na lèr trè bon. On va déguster ça. É ben, mi va di azot tout apré, koi. Bon, sa va, Toto, alor ? Voilà. É va, Toto. Sa va, Toto. Li lé inprégné. Li lé inprégné. Alor, Toto, sé bon, le gato patat ? Maniok ? Mi koné pa. Wow. Eh ben. Ben voilà. Eh ben voilà. Ben voilà. On est dans le gâteau patate maintenant, hein, on est au dessert. Mé bon, ben bon, nou sava osi alor. Oui, nou osi, nou sava, hein. Hein, parske tout le moun la fine alé. Tout le monde est déjà parti. Nous remercions encore l'équipe que lété là aujourd'hui avec nous, une équipe de Saint-Joseph, avec des messieurs qui étaient fort courageux pour une grosse cuisine. Une association qui s'appelle Allons Mèt Ansanm 974. Allons Mèt Ansanm 974. Voilà. Et ma cru lire quelque chose sur votre t-shirt. Non, mais ça, c'était le restaurateur, ça. Hein, qui est venu parce que lui aussi, il a son petite entreprise de restauration. Tout à fait, là-bas. À Saint-Joseph. Voilà. Donc, faut pas hésiter à aller faire un petit tour à son restaurant. C'est quoi le nom du restaurant ? Je sais plus. Il y a plus dire. Ben, il a fait un petit big up tout à l'heure, donc on va rajouter dedans. Mais bon. Ok, alors, allez, à tout à l'heure. Et nous, on vous dit, ben, à bientôt pour une nouvelle émission. On vous fait de gros bisous et merci de nous suivre chaque semaine. Surtout, mi voudré k'ou fé le souhait de la prochaine fois d'arriver un petit peu plus tôt. Je serai là plus tôt pour, eh bien, vous présenter tout ce qu'il y a à présenter. Sinon, panpan. Attention. Voilà. Allez. Mais je vous fais de gros bisous, mi èm azot for, et merci toujours de suivre anou, d'encourager anou kan zot i trouv anou, zot ti parol, zot ti mo, i fé toujours plaisir. Merci à tous et gros bisous à tous, et nou èm azot for. Bye bye. Toto, ou rigol. Toto, ou vé mi donn aou dé kour ? Non. Ben, je vais t'apprendre comment bien parler, Toto.